CAB cap CAAK kapani tahutai bukurok ukok no sengjoto no saimano nei khaklailayo tamni bagui hingke salkisa sekang no abono chini tiprasarok belai krak khlai kebeng laikha a kebeng laithani no chini borok bai tokha rokni bisingo hohom dodom khlai dumlai desirok nglaimani kokrok sengjoto no saimano abono no tui khapani tahutai bukurok norok chini tripri khorani mangplio nugui tongo korbuk hatini mangpli khapani tahuktai bukhurok chini tipra sarok tam khlaikha khangrai rokno borokno korbuk bazaro sep khlaina riya hneino nutun bazar robibar bazar tongmani korbuk bazar khei শুক্রবার তংমানি তেই জলয়া বাজার খেই সোমবার বাজার তংমানি ন করবুক লুকুরক করবুকনি লুকুরক দাম খালাইখা করবুক ন শুক্রবার খালাইয়াউই রবিবার খালাইলাইখা উকক ন जों যতন সাইমান नि खाख्लायो खापनि ताहुतै बुखुरक नराक नाय दङ त्रिप्रि खरांनि मांगलि अखे आहायसे सालदुक सालनि तां साल नि तालदुं तानो एबा इंराजि बै कक साना थांगा हांके 6 January Monday 2020 kalayo afro haino hai sini tripri dofani lukurok korbuk bazarni koknotui haino hai achoklai phiro bahai hinke robibar bazar nutun bazar bai korbuk bazar ngei tongmani bagui korbuk hatio pun wak tok phalimanya ngei tongkha abni bagui ke khaponi tahukte bukhurok phiaba a jagani no kwbangma lukurok no salai phiro haino hai korbuk hatino jesuk phano ungthung bangali mukto hatisi khlainai hinai nang khangke robibaro u wak pun tok phalai mania tongmani tamukok tong abo joleyao no phalai mano nibo kok salayo tei baksaba sau sottur bosor hai chini korbuk bazar ngei tongmani tangi abono hati phirnai hnibo kok salai phiro tei baksaba sau korbuk hati o chini tripri dofarok bania thunani bagui sep manyangi tongmani borok phaya angma bagui asoknani tei phalani sep mankha hne phia ulo tam ngya obo jora se saiman sinai tei ba bisa hingke korbuk agi শুক্রবার bazar tongmani tabuk robibar ngei thangei jolaya age sombar bazar tongmani abo শুক্রবার ngei thangmani bagui korbuk ni tui eba kok sana thangka angke ban bayei tui torei thangmani hai khlai jolaya bazar belai chikon sattangmani abo tabuk belai kotor ngei thangka khapani tahukte bukhurok phiaba kaisa kok khei abo apte haino bazar kotor ungkha maneino প্রশাসন ni mokol kalaisenai bahai hinki jolaya bazar area je tongmani obo yaphang ni siminno abo okra rok no aboni map khlai klang thangmani hai khlaino jolaya bazar elakao chini tiprasarok kwbangma no nok huk rangui bihik psa pusilai tongmani tongo tabuk khei obono সরকার অবরোধনি বাগৈ তাম খালাইয়া আবো থিনাঙ্গসে নাইথাই খাপাংনি ত্রিপ্রি তাহুকতে বুখুরক নরক korbuk bai jolaya hatini kokno tugrugui nrok tripri khorangni bisingti nrok saino mankhana khaponi tahute bukhurok norani wan somung chini video ni tolao comment khlai sahardi tinini bagi asungno jotrono hambai belai khena hambai tripri khorang nai tongnai tahukte bukuk sono chini channel tabu bonrok subscribe khlaya khongkha ke daktino subscribe khlai di jotun se sekang video norok nugna bagi aboni bagi ta makhlai video ni tolao norok nugo yagra phai sing subscribe ni suija ksak khlai abona click khlai di click khlai mani loge loge no kaisa bell hai khlai nugjagana nukjaka a belo click khlai re click khlai re kha ke sing video upload khlai mani loge loge no norok video nugana joton sai sekang nugana aboni bagi belai khena hambai nai tongdi